Silikalĩ nĩyendekaa yĩke ũkunĩkĩli mwĩanu wa kĩla kĩendee kwothothea kũvĩvw'a kwa masukulu kũla kũendee ũkũsĩĩwa kĩla mũthenya na kũmantha nzĩa mbĩthĩanu ya kũminana na syĩko ii vyũ. Ũu ũneeniwe nĩ ndongoi ya Mwaitũ kauntinĩ ya Makueni Mũandu Rose Mũseo mũsyĩnĩ wa Makĩndũ kavindanĩ kala eĩkomanĩte na ikundi sya Mwaitũ vala wendie silikalĩ na masukulu kwĩkĩa mĩvango mĩanu ya ũmina syĩko sya ũvĩvya masukulu ila siendee na ũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Makueni, na o ĩngĩ ayenda asyai kũtaa syana syoo ila syĩ na mĩtuo ta ĩĩ kwĩvĩthana nayo. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Mũandu Rose Mũseo ĩneena nĩwaũya mũno kwongeleka kwa syĩko ii sya kĩsomo masukulunĩ kũvalanywa nĩ kũvĩvw'a kwa ilasi, nyũmba sya kũkoma na mawalany'o angĩ ma kũkwata mbau kĩsomo. Vaa enda silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kũlikĩla katĩ kũthiana kĩndũ kĩla kĩetete kũema kwĩanĩwa kwa amanyĩw'a ala mũno nĩmo meũlua nduthĩ ii, na kũkĩthĩnĩkĩa nĩ kana kũminana na thĩna ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa kĩla mwaka masukulunĩ ma vaa nthĩ ya Kenya. Sisi kama wazazi tumeanza kushikwa na wasiwasi ama tuko na concern kubwa sana vile watoto wameanza kuchoma mashule. Kila mahali unasikia kwamba watoto wamechoma shule. Hili ni jambo ambalo ni mzigo mkubwa kwa wazazi na pia kwa jamii. Na tukiangalia hali ya maisha jinsi ilivyo, tunaona ya kwamba wazazi wenyewe wanang'ang'ana kutafuta school fees, alafu watoto wakienda shule, tunaona wanachoma shule. Hili ni jambo ambalo serikali tungependa ikaweze kuangalia kwa umakini, ni kwa nini watoto wanachoma shule, ni kwa nini kumekuwa na ukosefu wa nidhamu. Wakati mzazi ameng'ang'ana kupeana pesa mtoto aende shule, alafu unakuta ya kwamba mtoto amerudishwa kwa sababu amechoma shule, kuletea mzazi mzigo mwingine. Kũvikĩa oyu, mainyiva masukulu atano nĩmaminĩte kũtũngĩwa kumana na amanyĩw'a kũvĩvya nyũmba sya kũkoma na angĩ kũlua nduthĩ vaa kaũntĩnĩ ya Makueni. Masukulu aa me vamwe na AIC Nyayo Girls kuma kĩlio mbungenĩ kya Kĩlome, Matiko Secondary School wa imwana wa Ngoto na Makĩndũ Girls kuma kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West, vamwe na Saint Peter's Kĩthukĩ na Maiani ila iviviwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa Wakatano ũũ. Sukulu wa imwana wa Makueni Boys, ũla wa Kalũlĩnĩ na Kĩsayanĩ nĩ ingĩ ila inatũngiwe ĩtina wa amanyĩw'a kũlua nduthĩ, ĩndĩ vai malĩ ya sukulu ĩnaakwatw'a mwaki. Mimi naomba jambo hili likaweze kuangaliwa kwa umakini sana, ili watoto wetu wakaweze kutulia wakiwa shule, na pia walimu waeleze watoto umuhimu wa kuweza kutunza shule yao, maanake ingechomwa na watoto wengine, hawa hawangepata nafasi ya kusoma. Kwa hivyo inatakikana, pamoja na kusoma, watoto wanafaa kutunza maeneo ya shule yao na kuweza kupatia shule heshima, ili wengine ambao wanakuja nyuma yao wakaweze kusoma. Deputy County Commissioner wa Makĩndũ John Mũtai eneena kavindanĩ kau nĩwendaa asyai kũtaa syana syoo mũno ila syĩkwĩkony'a na mĩtuo ĩĩ kwĩvathana nayo. Ũvathũkany'o na ũu, ĩweta ngalama ĩla ĩkalĩkawa nĩ sukulu kĩla ĩvinda syĩko ta ii syakĩtĩka nĩmo makethĩwa mayĩũngamĩa. Mko na kazi kubwa, na tuendelee kuwaelekeza hawa watoto wetu, kwa sababu wakichoma hiyo shule, ni huyo mzazi tu atakuja kulipa hiyo damage imefanya. So, tukiwa pamoja, tufanye kazi. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.